Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Mselxir fell-awen. Ddurt iɛeddan, bdiɣ ad ken-ḥkuɣ amek i yebda Trans World Radio. Amek yiwen ilemẓi isem-is Yeḥya iqbel asiwel Ṛebbi ad icehhed i wiyeḍ ɣef lehna d lefṛaḥ i yufa di laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa. Yufa iman-is di tmurt n Spanya, anida iḥseb Ṛebbi isiwel-it. Ass-agi ad tḥessisem i ccehda n Yeḥya iman-is akken i t-yekteb di tektabt-is. Yenna-d, deg wasmi luleɣ, afus n Ṛebbi yella fell-i. Luleɣ deg yiwen uxxam anida isem Ṛebbi yettwakaber. Imawlan-iw ddan di lxuf n Ṛebbi, sḥefḍen-aɣ nekkini d weltma ṭṭaɛa i Ṛebbi deg wasmi nlul. Sɛan laman ameqqran diɣen deg Sidna Ɛisa, bɣan di kulci ad xedmen ayen i s-iɛejben. Yeḥya yenna-d, baba yesɛa amkan lɛali di lbiru anida ixeddem 10,000 medden nniḍen diɣen. Dinna i yexdem i waṭas iseggasen, ula d nekk uɣaleɣ xedmeɣ din. Lameɛna Ṛebbi ihegga abrid nniḍen i wat uxxam-nneɣ. Trans World Radio ibda yiwen ṣṣbeḥ di lbiru n baba. Amek? Kul ṣṣbeḥ yella yiwen i d-ittawin tibratin ɣer lbiru. Argaz-nni ittusemma d lmumen, yeɛni yesɛa ddin, lameɛna itbeɛ ddunit, ur iḥemmel ara Ṛebbi s wul-is merra. Kul ass, akken ara yekcem ɣer lbiru, ad nhedder ɣef wawal Ṛebbi, akken ay d lɛadaw. Netta ur ibɣi wara. Acḥal d abrid ad yini, wah, keččini ur ilaq ara ad tqebleḍ ccɣel-agi. Tfehmeḍ, teɣriḍ, ḥaca d at nniya i yumnen s Ṛebbi. Nekk ad s-ɛawdeɣ kan ayen illa fell-i Ṛebbi imi ttekleɣ fell-as, dɣa ad iṛuḥ. Yiwen wass, yekcem-d urgaz-nni, d netta i ineṭqen d amezwaru. Yenna-yi-d, bɣiɣ ad k-ssutreɣ kra n lḥaǧa. Dima theddreḍ-iyi ɣef Sidna Ɛisa, amek yefka idammen-is d lefdi i wat ddunit. Teqqareḍ-d Sidna Ɛisa weḥd-s ay d abrid yettawin ɣer Ṛebbi. Ma d nekk, ufiɣ llan aṭas n ddyan yettawin ɣer Ṛebbi. Tura, ma yella d tidet tumneḍ a Yeḥya belli Sidna Ɛisa kan ay d abrid, wid akk ur neqbil ara tteddun ɣer texṣart n dayem, acuɣef tettɣimaḍ dagi di lbiru? Acuɣef ur truḥeḍ ara ad sen-txebbreḍ uqbel ara ifut lḥal fell-asen? Imken llan wid ur nesli wara. Yeḥya iduqqes, yenna-d, iḍ-nni ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ. Alaxaṭer awal n urgaz-nni yewwet-iyi. Ayen i d-yenna d tidet. Acuɣef lliɣ di lbiru-nni? Ilaq ad ruḥeɣ ad sḥefḍeɣ abrid n Ṛebbi i wid ur t-nessin ara. Azekka-nni diɣen ur sɛiɣ ara lehna merra deg wul-iw akken i xeddmeɣ. Lameɛna ur qebbleɣ ara ad ṭṭixreɣ deg umkan-iw, ad ttekleɣ ɣef Ṛebbi arma iɛedda useggas d nnefṣ. D baba i yeṭṭixren d amezwaru. Imeqqranen n lbiru xedmen lmejdhud-nsen i wakken ad iqqim deg umkan-is. Bɣan ad s-rnun iṣurdiyen, ad s-ɛawden axxam. Lameɛna baba yeɛqel s wannect-agi d cciṭan kan i t-ijerrben, yugi ad iḥessis. Asmi ṭṭixer baba deg lbiru, lemɛellem-is yenna-yas, tura cfu. Ma tbeddleḍ ṛṛay-ik, ma tufiḍ yewɛer ubrid-agi ay textareḍ iman-ik, tzemreḍ ad tuɣaleḍ ɣer uxxam-ik akken qbel, ɣer umkan-ik. Acḥal d abrid baba imekta awal-nni imi yella di ccedda. Lameɛna idda kan deg ubrid i s-ihegga Ṛebbi, yufa lefṛaḥ d lehna, ɣas ma tikwal yewɛer lḥal. Ibda leqraya n wawal Ṛebbi. Mi yestufa ad iqleb lxedma i wakken ad yesɛic warraw-is, ad ineqqec, ad iseyyeq, ad yuqem lpantur, ayen ara yaf ad t-ixdem. Ṛebbi ur t-iǧǧi wara. Ilaq ad necfu belli Ṛebbi yettɛawan wid yettɛawanen iman-nsen. Ṛebbi ur iḥemmel ara afinyan. Ur s-ittak ara lbaraka. Win itebɛen Ṛebbi s wul-is merra, win ixeddmen lebɣi-ines, d win ittafen Ṛebbi yella yid-s. Lameɛna ssaɛa ssaɛa Ṛebbi ad ijerreb aseɛdi-nni. Ula d baba-s n Yeḥya ittujerreb. Yenna-d Yeḥya, yiwen wass, fukken-asen iṣurdiyen i yimawlan-iw. Ur nesɛi ara acu ara nečč deg uxxam. Baba ijbed ayen yesɛa deg lǧib-is, 4 n duru kan. Ifka-yi-ten-id ad d-aɣeɣ kra n leḥlawat. Dɣa yerja Ṛebbi. Cciṭan ijerreb-it ad yuɣal ɣer lxedma-nni deg lbiru, Lameɛna baba yeṭṭef kan deg Ṛebbi, imi yessen d netta i t-yessiwlen ad yeffeɣ sin. Ass-nni, ur neswi ara lqahwa ṣṣbeḥ, nekk kan i yeččan leḥlawat. Ɣef ttnaṣfa n wass, nelluẓ akk. Akken ay nqerreb ɣer uxxam-nneɣ, d nekk i yezwiren ad ldiɣ tewwurt i yimawlan-iw, dɣa ḥebseɣ, ṭṭalayeɣ kan. Alaxaṭer ɣef ṭṭabla, di tagwizint, ẓriɣ lqut ara ɣ-yekfun i 15 n yum. Lbaṭaṭa, lxuḍra nniḍen, aksum, sskeṛ, lfarina, aɣrum, kullec yella. Wi t-id-iwwin? Imawlan-iw ssnen mebla ccek belli d Ṛebbi iman-is i t-iceggɛen s ufus yiwen n warraw-is. Ɣlin ɣef tigecrar-nsen, ḥemden, cekkren Ṛebbi ɣef lxir-is. Ar ass-agi, i d-yenna Yeḥya, ur nessin ara anwa i d-wwin leḥwayeǧ-nni. Lameɛna nessen d Ṛebbi i iḍebbren ɣef warraw-is yetteklen fell-as. Ṛebbi ur yettaǧǧa ara lmumen n ṣṣeḥ, ulama tikwal ijerreb-it, ijerreb laman-is. Tura ad tinim, ih, lameɛna amek i yebda Trans World Radio? Ayen i ken-ḥkuɣ yesɛa lmeɛna, alaxaṭer uqbel ara yebdu Ṛebbi ccɣel ameqqran, yessefk-as ad ijerreb iqeddacen-is, iwakken ad isseǧhed laman-nsen i wayen ara d-yasen. Ṛebbi yessken-asen i at uxxam n Yeḥya belli d netta i izemren i kulci. D netta ara iqeɛɛden ccɣel n ṛṛadyu deg lweqt-is. Ulamma Yeḥya d aqcic kan lweqt-nni, yeḥfeḍ aṭas ara yesseǧhden laman-is i ccɣel i ihegga Ṛebbi fell-as. Yeḥya yenna-d, ma tzemrem ad teḥsisem i nnubat ass-agi deg Trans World Radio, waqila d tizila n yemma i yeldin tiwwura n lǧennet, iwakken ad ken-d-yas lemzeyya-agi sɣur Ṛebbi. Nekni nesɛa yiwen Ṛebbi ameqqran iḥessisen i tizila n warraw-is. Nezmer ad neqreb ɣer Ṛebbi kan s yisem n Sidna Ɛisa, imi d netta i d-yusan ad ikkes ddnub i aɣ-iferqen yid-s. F wudem n Sidna Ɛisa, wid itteklen fell-as zemren ad qerben ɣer Ṛebbi, ad ssutren ayen i ḥwaǧen, dɣa ad sen-iǧaweb, ma yella ayen i ssutren illa i lɛaḍima-ines, la akk i lxir n win i ssutren. Yenna-d Yeḥya, kul ass yemma ad tesɛeddi 2 swayeɛ u nnefṣ di taẓallit. Ur txeddem ara ccɣel-is arma tkemmel lweqt-agi zdat Ṛebbi. Yenna-d Yeḥya, deg leɛmer i ẓriɣ taseɛdit am nettat, dima d lɛali-tt, ur tfeqqeɛ ara, ur tettasem. Annect-agi yella alaxaṭer tedda kul ass, kul ssaɛa di lemɛacra d Ṛebbi. Thedder yid-s amzun illa di texxamt yid-s. D nettat i iṭalben i Ṛebbi ad yeldi tiwwura i ccɣel-agi di ṛṛadyu, yerna tumen ad s-ijaweb Ṛebbi di lweqt-is, alaxaṭer ccɣel-agi ad yili lɛaḍima-ines, iwakken aṭas medden, di waṭas leǧnas nniḍen ad slen ɣef leslak yellan fell-asen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acḥal d abrid ad tessuter i Ṛebbi ad iheggi nekk i ccɣel-nni. Ɣer Ṛebbi ihegga-yi, lameɛna ccɣel-is deg-i ur ikemmel ara deg yiwet teswiɛt, arma ijerreb-iyi. Yeḥya yerna acḥal d abrid ay ijerreb Cciṭan. Ad ssutreɣ iman-iw, anida ara naf amkan i ccɣel n ṛṛadyu? Anda ara naf iṣurdiyen d medden ara iɛawnen di ccɣel-agi? Yiwen wass, mi nella di Spanya, nekk d tameṭṭut-iw, d yelli tamecṭuḥt, hedreɣ nekk d yiwen n lmumen nniḍen ɣef ccɣel n ṛṛadyu, yenna-yi-d, ilaq ad truḥeḍ ɣer Lmerruk, ad tqelbeḍ amkan dinna. Ad tqelbeḍ amkan iqerben ɣer lebḥer, imi akka i ilaq i ccɣel n ṛṛadyu. Yeḥya yeḥseb Ṛebbi isiwel-as i tmurt n Spanya, lameɛna yuɣ awal urgaz-nni, iruḥ ɣer Lmerruk, ɣer yiwen umɣar yesɛan axxam ameqqran iqerben ɣer lebḥer. Aṭas iseggasen i ixeddem dinna ɣef Ṛebbi. Akken ihedder i umɣar-nni, issuter-as axxam i ccɣel n ṛṛadyu. Acḥal i yewhem amɣar-nni, lameɛna netta d Yeḥya ẓẓullen lwaḥid, ṭalben-as i Ṛebbi ad sen-isken lebɣi-ines. Mi fukken taẓallit, amɣar yenna-yas i Yeḥya, a mmi, ma keččini ilan d ilemẓi, tzemreḍ ad tefkeḍ iman-ik i Ṛebbi i ccɣel n ṛṛadyu, ula d nekk ilan d amɣar, zemreɣ ad k-fkeɣ axxam-iw. Yeḥya yefṛeḥ, d tidet d Ṛebbi i sen-ifkan axxam-nni. Lameɛna mazal aṭas ixuṣṣen. Ulac wid ara ten-iɛawnen, ulac iṣurdiyen. Dɣa Yeḥya iruḥ ɣer timura nniḍen, yufa lmumnin aṭas yebɣan ad ɛawnen ccɣel-agi, iwakken at ddunit ad slen Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Isuter-asen i lmumnin-agi ad ẓallen, ad fken iṣurdiyen-nsen d ṣṣadaqa, ad sen-ḥekkun i wiyeḍ i wakken ccɣel-agi ad iddu ɣer zdat. Lameɛna cciṭan ixeddem lmeǧhud-is ad iswexxer Yeḥya deg ubrid-agi i ihegga Ṛebbi fell-as. Mačči d medden akk i t-iɛawnen. Llan wid ikellxen fell-as, wid zeɛfen, ugin ad s-fken iṣurdiyen. Llan diɣen wid i t-isemman d amehbul. Lameɛna Yeḥya yedda kan ɣer zdat, ur ten-iḥessis, iṭaleb-as i Ṛebbi ad s-yefk lkuraǧ d tazmert ad ikemmel lxedma-agi lɛaḍima-agi isem-is. Dɣa Ṛebbi iqbel taẓallit n Yeḥya, iburek-it, ɣas illa di ccedda. Imekta-d lmumnin-nni n Sbanya, ferḥen ulamma ddunit-nsen tewɛer. Yeḥya diɣen icekkeṛ Ṛebbi imi ittujerreb ula d netta, iwakken ad izmer akter n wakter ad ittkel ɣef Ṛebbi di ccɣel-agi, mačči ɣef iman-is. Deg wayagi, Ṛebbi isseǧhed laman n Yeḥya, ifka-yas ad isɛu ttaḥqiq belli ayen i yebda Ṛebbi di ccɣel n ṛṛadyu ad t-ikemmel, akken ittkel fell-as Yeḥya. Imken illa win iḥessisen iḍ-agi, illan di ccedda. Tḥesbeḍ iǧǧa-k Ṛebbi. Cfu ɣef teḥkayt-nneɣ n wass-a. Ṛebbi ur ittaǧǧa ara lmumen n ṣṣeḥ, ɣas ma tikwal ijerreb laman-is. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, izmer ad iṭṭef deg Ṛebbi diɣen, imi d Sidna Ɛisa i d-yusan ad ikkes ddnub i aɣ-iferqen nukni d Ṛebbi. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Llant snat nnubat s teqbaylit mkul ddurt di Trans World Radio Monte Carlo. Petites ondes neɣ ondes moyennes 205 mètres, PO di lpust-nwen. Nnuba Lexbar Lxir tettili ass n tlata tura, mačči ass n ssebt am zik. Lexbar Lxir ihi tettili ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa, ass n tlata kan. Ass n ssebt tella nnuba n Ṣut Lḥuriya i wid yettɛassan, yeɛni i wid ur neggan ara zik. Nnuba n Ṣut Lḥuriya tettili ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Di nnuba-agi, nesseḥfeḍ abrid lmumnin n Sidna Ɛisa, ɛlaxaṭer ittwakteb akken i tqeblem Sidna Ɛisa, lḥut deg-s. Isefk-aɣ ad nissin amek ara nelḥu. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, kteb-aɣ i wakken ad ken-nceggɛ taktabt. Nebda tura ad nernu tiktabin s taqbaylit. Llant tiyeḍ s taɛrabt neɣ s tefransist ma tebɣam. Nceggeɛ-itent baṭel i wid i aɣ-iketben. Tella leqraya diɣen, beṣṣaḥ mačči s taqbaylit, d leqraya n wawal Ṛebbi s taɛrabt neɣ s tefransist. Kteb-aɣ i boîte postale 102 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.